Við erum hérna með Þorstein. Sælgóður. Með sprækur og sess að vanda. Ég fá sér súpu. Skál. Er þetta erfitt? Þetta ekki auðvelt. Nei. Það reynir á. Jó. 1500 metrar hestum búnir, 2000 metrar hestir. Samkvæmt tæki, en ætla að sé ekki öfugt. 340 hérna. Já. Hálnaður í vegalengd, cirka. Vesa eitthvað hérna á hann. Smakka. Bara fínt. Jú, jú. Ég bara passa með að skemma mig ekki á þessu. Já. Vesa eitthvað er hérna svona 5 km á undan mér. Hann er útrúlegur bara. Hvað segir þú fleina, ertu veist? Hvað þú komað mikið núna? Já, já. Ertu ekki geyma nóti þín? Jú, ég menn núna. Þú veist, hann er búið mikið. Hann er búið með... Sjáum ekki til hans, þannig að stikst í hann.